YTF ni senior leader, chini sir Kosmik Debbarma, belai belai kheno ani khani hamjakma tei chobani chibai yapharo. Teibo manjak phaikha tabuk ni jorao chini sara Tripura ni youth no thansa khlainai, twidulwi tongnai, tei kebo ya chini Honorable President, chini Sir Suraj Debbarma no ani khulumo tei chobani chibai yapharo. Teibo hambai ma rwo, tini ni o conference o phai manjak phaikha chini Tripura hasteni, iya khe Tipra Mothani General Secretary, chini borok Sir Brishaketu Debbarma, bono bo belai kheno khulumung tei chobani chibai yapharo. Manjak phaikha chini oro chini senior tei choba khlaikuknai, jotoni slai khlainai manjaknai hinwi chwng khnao, tei nuk nukha chwng tabuk chini Sir EM Rabindra Debbarma no belai khe ang khulumung tei chobani chibai yapharo. Tei manjakha chini o chini o amchaini no chini most senior chini Tipra Mothani EM chini Honorable Sir Ananta Debbarma, bono mani khulumung tei chobani chibai. Tei oro tongo chini TTAADC ni no chini khachukjak chini EM Sir Komol Koloi. Tongo chini oro chini YTF General Secretary chini borok James Debbarma, TWF ni President je chini borok Monihar Debbarma madam no. Tei joto oro chini bishes khlainai chini block president rok, chini all YTF under district, Tipra Mothani chini joto block president under Khowai district, tei joto zonal, sub zonal, TWF, TISF, tei joto tini o jaga o phai manjak phainai joto chini bubagrani warrior rok hai tei sa khulumung yapharwi o jora o bisi kwbangma jora hakra. Ang jora kisa sawi ani kok no mwthaknai, tamni khe ang se kwbangma kok sanai tongo. Tamo khe ba tini kok khe mo se chwng tini bai hwnkhe chini sara Tripura ni tini last tongmani, tini last tongmani phiya ba takani jaga last. Bwskangni 28 tarikh o chini South Tripura wngnai. Hingkhe chwng tini aswk khlai phaikha thaisingo ang se swkang sanai o district ni president bo saka je tini no first je omo hai khe borok kwbang khlainai chini YTF rok ringjakmani bisingtwi khe tini no joto se first tini borok wngkha aboni bagwi ang puila chini borok gwnang Kosmik Debbarma no se hambai ma rwmani tei. Chwng tini tamoni bagwi mo hai khe chini sara Tripura o chwng thangwi thangwi chini youth rokno tei waisa chwng mo hai khe kwrwngsa khai thansa khlainai ma rinai phika hwnkhe kwbangma borok rok hoito jara chini ari rijagwi tongnai rok tei kisa kisa borok rok tini chwngno komjor khlainani bagwi, durbol khlainani bagwi chwngno onek kisu kok sai tongmani. Tini ang tini o pandani bisingtwi je tini borok rok chini uklogo kok sanai, tini norok bo chini naidi, obo Khowai ni chini youth rok bahai khe bubagrani bagwi thansa khlainai tini obo hai khe chwng choba khlainani bagwi tabukbo chwng tiyar tongkho. Tei thangnai je 3 bosor age je chwng phan sotonwi hinjak tonglaimani, tini bo soto bai kheno chwng chini phan no kunu dino phano chwng kom hai khe uansukya kho, tei kom bo chwng wngya kho. Tini obo hai khe chwng tini nukmani, obo chini proman je tabuk bo chini bubagrano chwng pintrisa kaisa ni bagwi phano, second kaisa ni bagwi phano chwng tabuk bo bini kokno chwng chini bwkhani norya kho. Chwng tini tabuk bo chini bwkhani norya kho. Aboni bagwi chwng tini mo hai khe mo tini o pandani bisingtwi chwng phunugwi rwkha hai se. Tai tini je borok rok chini ukulok, chini bisingo tongwino tini je borok rok bubagrani kok baino, bubagrani mwkhang baino, bubagrani joto kisu phan bai tini je borok rok ua bising tongmani, tini borok je bahari tongmani, borok rok tini sana muchung hai se je tini borok rok bubagrani o imangno, bubagra je uansugwi tongmani je thangnai 3 bosor, 3.5 bosorni swkang bo tini uansugwi Tiprasa komornai kha hwnwi Tiprasa no mwthangnani bagwi je tini kaisa slogan riphaimani je thansa ni bisingtwi khe Greater Tipraland je swnamnani samani o kokno je tini borok, je borok tini Greater Tipraland nangya, chwng chini bektigoto hamna se naio hwnwi jara kisa misa sai tongnai rok, uansugwi tongnai rok, ang tini borok sana muchungo hai se. Tini norok pogwi ta thangdi, norok tini pogwi ta thangdi je norok tini saboni jagwi, saboni bagwi tini nwng omo hai position mankha, tini nwng kua bisingo tongmani, tini nwng nono kebo siniya tongmani ek salsa. Kintu nwng tini bubagrani bisingtwi khe, bubagrani mwkhang bai, bubagrani phan bai nwng tini aswk jora theke post position mankha, abono bo nwng pogwi ta thangdi hai se. Moni bagwi chwng tini amai borokno chwng jodi nugwi tongkha khe, chwng YTF rok chwng siniwi nai borokno, chwng jorao chwng borokno jobab ma rwlainai se. Aboni bagwi chwng jotono tiyar ma tonglainai. Tai ang kokno sanani muchungo paithago, chwng thangnai sara 3 bosor romwi chwng bubagrani thani chwng YTF rok kunu phano sanyakho, chwng kunu phano chwng bini thani demand kwrwi. Tamo bai kwrwi, tamo bai kwrwi chwng saimano, bubagrani no choba, bubagrani no fight, obo chwng YTF, je sikla, je chini generation no, bobisot ni samni kangnai bagwi chwng bo fight khlai tongo, aboni bagwi chwng tabuk porjonto chwng bini thani kono demand khlaiyakho, chwng ekmatro chini demand hwnkhe bubagrani bisingtwi chwng salsa yokmung mannai, Greater Tipraland chwngno swnamwi rwkha khe chini bobisot, chini generation, chini aborokni kwpal kaham wngnai, jora kaham wngnai, abono uansukno chwng tabuk porjonto kuno phano bini thani chwng demand kwrwi khainai chwng samung khlai tonglaio. Tai chwng omo hai kheno bwskangni salabo chwng bubagrano chwng omo hai kheno chwng sajwknai. Chwng YTF rok, chwng sikla rok, chwng bwrwi rok, chwng jotono pal baksa khlainai. Bubagra chwngno, chwng 12 lokho 13 lokho Tiprasa rok mungsa mungsa chwngno tubui phainai. A biswas chini bwkhao chwng toninai, chwng teibo se tini o kwtal khlainai, swmai tanglainai chwng. Bubagra jephuru chwngno sao, bubagra chwng je dagio, abo hai kheno chwng bwskango chwng thansa khlai tonglainai bagwi ang jotono kobong narwgwi ani kok.